Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Maricar adinan inlanad da address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Maricar. Saan ko apudpud no anagan? Gapu ta mabainak dito'y lugar mi. Inawagan dak dagiti kalugaran mi nga asawa ng bayan. Gapu iti madi nga aramid ko. Diyak ko man paidrama ti pakasaritaak. Ngam barang makaipaay adal kadagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Maricar. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Maricar, asino man ang lalaki a pinaturog mo iti silid mo? Barkadak, nanang. Anya, barkadam laang ang pinaturog mo iti silid mo? Anya ko matidakas na no naturog iti silid ko ti barkadak, nanang. Naalas akitaan asi kaababa iti mangyawid iti lalaki dito'y balay. Ay nananang, sandak man nga isuro iti kayat kong aramidan. Nagalasan ti panagsungsungbat mo kanyak. Awan pa'y respetom. Laglagi pa nyo, nanang. Siyak ti mangmangtad iti kwartayo kinitatang. No sa anak nagtrabaho, mabisinan tayo. Anya? Manumitla ti masapsapulan ni tatang igay talon. Saan nga umdas nga igatang tayo iti masapsapul dito'y balay? Maricar. Baybay andak laang iti kayat kong aramidan. Gaputa siyak tagsapsapul iti pagbibiyag tayo. Wadda akla humaitay ditoy. Kinabil kon ti anak ta. Lakay. Diyak kaya tikas day nga isungsungbat na. Saan nga amin na pagbibiyag tayo katagap-gapukan kwa na? Ay, Jack amuno apay adim bakal abastos ni Maricar. Saan ta mo ta nagkurang anang bagbagakan kwa na? Ay, sak pa yan ti mababain ka dagiti ka aruba. Gapot awid na ti lalaki dito'y balay. Uray siyak mo't mababainak mo't itikas tangar aramidon na. Ay, talon dagiti lalaki nga inyawid na dito'y balay. Nakainom da pa'y mat no sumangpet da. Lakay. Di adal matialak ta. Ang mapay akas dyan ti aramid na. Nagbastos pa yan na sumungsungbat. Maricar, saan na mapugsat ti panangkitam iti kabarbaro a kaopisinaan tayo, Nagtaan, saan ka di? Kunakon kat. Kursunadam ni Dodi. Natayag lang aruden. Nagtaarpay. Olivia, awisan tang aginom ni Dodi inton rabi. Mapantayo iti sigod a pag-iinuman tayo. Anya nga ta, no si kalaangan ti makisarita kan kwa na. Total, si kamot ti agawis nga ginom. Okay. Siya kun ti umasidag kan kwa na makisarita, Olivia. Kita aman ti rupa. Ang mga nuadarugit na. Awan, Maricar. Nagpintas ka. Bagbagay mo launay day ta make-up mo. Sige, ingkakit din. Kasaritam ni Dodi. Hi, Dodi. Ne, si kamat gayam, Maricar. Busy ka, Adula unay ter aramidam. Ang mga numabanog ka. Okay laeng, Maricar. Kabaalak da ito'y. Kababain mo't no nagginad ti panagtrabaho. Nasken nga aggagatak. Gaputa talo pay lang aldaw ko iti da ito'y nga opisina. Dodi, adda ko mapangawisakan ka inton rabi. Sa dino, Maricar? Ag-happy-happy tayo kada, Olivia. Adda amumi apag-iinuman tayo iti arak. Sapay la ko mata di nakpaayan. Apay ko maapaayan ka, Maricar. Mayatak iti pangawawisam kanyak. Ayos nga rod no kasta. Kunak no suplado ka. Saan mat gayam? Nalakakalagayam nga awisan, Dodi. Madandanagan aklakay. Rabi iuna yun. Gamawan pa'y laang ni Maricar. Hey, inaramid naman ang tijak kayat. Agawid iti kay kayat na nga oras.
Sa anak ang makaturog, aging gasaan pa'y anak kaawid. Bayam, sakti manguray kan kuana. Ingkakat maturugan. Sa anak arod nga agtuglab. Nagpigsa ti pa nagtibayo ti barukong ko. Di ka kadiunay agdandanag. Tama nga no makaala ka pa iti sakit mo. Ipatpatag ko unay ti anak talakay. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasabak kan ko, ana. Nay, adda nagsardeng alugan iti batog. Ti anak mo siguro ti dimtang. Kita man iti tawa. Umay ka. Lakay. Sino nga iday talalaki anang itulod kan ko, ana? Sa bali manan. Naginagdapay lakay. Anya ti kayat asawan day ta, bakit? Sa bali manan, alalaki. Nasaya at nakaringkan. Kayat ka akasarita. Anya ka di maninday tang ibagayo kanya. Kayan ayat mo ka di manan, jay lalaki anang itulod kan ka idirabi eh? Wan, tatang, apayaya. Ay, apo! Anya ka din da ito yung araramidam. Agsisinublat matendag iti lalaki iti biyag mo. Tatang, mabisina, kayat ko ti agar musar. Saan ko maada ita ti pagsaritaan tayo? Idi pa'y larabi akayat ka akasarita. Ngam linapdan nakti inam. Ay, imbagak maten asaan ada ita ti pagsaritaan tayo. Kayat kun ti agar musar. Mala, ingka manganan. Nakaluton ti inam. Kalpasan ti panagarmusar mo. Sung batam dagiti damdamagakan ka. Mabalin ka di, tatang, sumartan kayon. Diyak kasapulan ti pamagbagayo. Nagalasan ti panagsungsungbat mo. Kasano adyak sumungbat? Kat itay kayo pa'y asumanao. Ay, buwisit kiti. Napukawan ti ganas ko, amangan. Maricar, relax. Saan may bagay kan kadag misuot? Amangan no makita ni Dodi, analukot tarupa. Ay, buwisit ngamin dagiti dadakkel ko. Pakibiyangan da ngamin aramidak. Relax, kunak lang arudan. Oh, kita. Kumit kita kan ni Dodi. Oh, atay tan. Umasidagan dito, ayan ta. Maricar, apay akas la aburido ka? Ha? Ay, ko. Awan da ito eh. Di mulatan ikaskaso tinakitam alangak ita. Adda ka di parikot tigayem mo, Olivia? Ha? Kwa? Awan parikot tigayam ko, Dodi. Kinapod nun sikat ipagsarsaritaan mi. Ha? Anya? Apay asyak ti pagsarsaritaan nyo. Maricar, saan ka di akayat mo akalanglang amangan inton lunch break tayo ni Dodi? Ha? Oo. Imbaga kita'y daytakin ni Olivia. Kaya't ka makagiddan amangan inton lunch break tayo, Dodi. Okay. Saan naparikot kanyak dayta, Maricar? Anya nga tati aramidon ta ka ni Maricar. Nagalas ti panagsungsungbat na. Awanon respeto na kadata. Kayat ko akabilan tapno agnakam. Ngam laplap dak ti bagay. Amangan nuad adda agurain na tati anak ta. Anya ka din dahi ang mapaspasamak ka ni Maricar. Saan tamat nagkurang anang bagbagakan ko, ana? Ay, Uray marigrigat tayo laang. Pinadakkel ta. Kan pinagkolehiyo ta. Amin akasapulan na anagadal. Impay takan ko, ana. Tsaka mo ti bagak. Itatandaanan itinapintas at trabaho. Kasdyan mo tan, nagbalinan abastos. Agawin iti kay kayat na nga oras. Agsakit pa yung tinakam na no bagbagaan ta. Jak amo no kasanok ita abagbagaan. Gaputa supringan na tamutain. Daytoy gayam ti pagdagdagosam, Dodi. Wen Maricar, dua kami kan nilander nga agab-abang ditoy. Pagguduan mi ti bayad ti abang. Sino nilander? Kasinsin ko. Agkab sa ti inami. Pagtrab-trabahuan nilander akasinsin mo. Saanan anas kan ama-amwa, Maricar. Tinapatag ita. Dua talaang nga adda dito'y dagos ko.
Kasanon no sumangpat ti kasinsin mo? Awan ti rumbang apagdanagam. Rabiin to no sumangpat ni Lander. Kasta ka di? Mala, mapantan iti silid ko. Umay ka. Wow! At dagam napintas sa babaya kadwam dito'y dagusta. Insan Dodi. Wan kasinsin. Isun ni Maricar, katrabahwak. Maricar, isun ni kasinsin Lander. Hi, Lander. Hi, Maricar. Naggasat matan ti kasinsin ko. Gaputa nagpintas ti ingkuyog na dito'y dagusmi. Agyaman nak iti day ta pamadayaw mo, Lander. Kasinsin. May mayat siguro no adda sangwan tayo nga arak. Aginom tayo. Sakti taya. Okay ka dilaan kan no agiinom tayo, Maricar? Sure. Awan parigot kanya. Nasayat nga rod no kasta, Maricar. Game kamat gayam. Kasinsin Lander, Maricar. Jakun kabalan ti aginom. Nabarto ka katalagan. Kayat kun ti maturog. Sige lang, kasinsin. Umuna ka na maturog. Aginom kami pa kini Maricar. Napanan ti kasinsin ko. Talaga nabartakan. Lander, oras siya. Kasladyak. Matan ka ba lang taginom? Agawin dak pa iti balay. Ops! Di mo nakabalan ti agawit, Maricar. Maturog kan dito'y dagusmi kini kasinsin to, di. Anya? Dua kami lang mat dito'y. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. No kayat mo. Ijay kanselit ko ang maturog. Nagpintas ka talaga. Di ba, parusan tilupok? Ang mga numakita na tanito. Di. Anya ko ma? Saan mo mat akayan ayat ni Dodi? Saan ka di? Owan. Landa. Kursunada ka mat, Maricar. Makapamauyong ka. Jakon makapagtapil pa. Saan ka nagawid idirabe? Kan sabali manen alalaki tinang itulod kan ka dito'y balay. Mabalin ka di, tatang. Di nakapailang kasarsarita. Napuyatan na ang dirabi. Mangibabain ka. Amum ka din niya ti ibagbaga dagiti karubakan ka. Asawa ng bayan kung kunada. Ay, wad bibiyang ko iti anyaman nga ibagbaga kita akaruba, tatang. Saan nga isuda ti mang takpakan kanya-kanya? Sabali tinadlaw ko kini Maricar itay si Mangpait. Bakit? Anya day ta nadlaw mo. Panagkunak. Sabalin tinasumok na. Agar aramat samatan iti droga. Anya? Dayta tinadlaw ko ken kuana itay si Mangpait. Ay, anya ka din dayto nga aramidan ti anak ta. Ay, anya mo ta ni Maricar. Sapay la kuma, tabidot lang ti atap ko. Sapay la kuma, ta saan apudno nga agar aramat iti droga ti anak ta. Maricar! 5 nga aldaw asaan ka asimrak diti opisina. Anya ka diti napasamakan ka? Madlaw anak kapsot ka. Kan, apa anak po siya kamatan? Imras pa yan ti bagim. Olivia, diya ka muna niya ti mapaspasama kanyak. Marik naklatan nga kapsutak. Anya? Kanayo na ka maulaw. Kan awan ganas ko amangan. Apay nga rod asimrak kapay laeng. Tinasayat, ingka agpa-check up iti doktor. Ay, talaga sa balin tilangham. Talon alawas adi kasimrak iti pagtrab-trabaho Maricar. Nagkutom kan anak ko. Nana, Anya ka diti Maricar nam anak.
Nagbasit pa yan ti kang kanam. Diyak mo, tatang. Kalaat latan da ito amarikrik na. Kanayon ti panagulaw ko. Agkapsat ti bakit. Bakit? Tulungan mga agpalas ni Maricar. Ipa-check up ta. Wala kay. Ala, umay kan anak ko. Tamapan tayo iti doktor. Nanang, tatang, mabuta nga ka ma-check up. Adun adaras nga imbagami nga agpa-doktor ka. Kasanunod na nadagsa na sakit ko, tatang. Maamuan tayo dayta. Apaman ama check up na ka ti doktor. Naadaan ka itinadagsan a sakit. Agapuanan tinagduduma ang lalaki anak irelasyon ng anak ko. Nanang, tatang. Pakawanin da ka nagiti madingay nararamid ko kada kayo. Pagbabawya ko ti amin. Maricar, anak. Diyak mo no asino ka nagiti lalaki tinakaalaak iti sakit. Basal ko ti amin. Gapata sa anak-anagananad. Kan sa anak adimngag ka na kayo. Anak ko. Sapay la kumata mapakawanda. Nanang, tatang, da kayo matlagayam ti makatulong kanya. Agbababawi. Aging gaita, jak pay ammo, no talaga nga agimbagak Mr. Lonely. Jakon kayat nga isalaysay ti amin, gaputa iti anyaman nga oras, ipulang kon ti bulod ko abiyag. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Maricar. Pagayam ko, Maricar, sensitibo ti impatulod mo apakasaritaam. Ala, agkararag ka iti Diyos, agkid daw ka iti pagmakawan kenkwana, kaya sapay la kuma, tamaagasan pa iti sakit mo. Awan imposible iti Diyos, basta nasneban ti panagkararag mo kenkwana. Kaya tagpaimat nga anal da ito'y, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Maricar, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyiser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.